Tá go a dhéanamh. Ní sam cid a haon fós. nó cechan úsáid an má. Fáilte leis, héis mu fís an zéarnach. Chur me seach ar Google nó Googleáil. Má cid a haon ach níor tháinig aon rud suas. Agus a sin chonig me an trácht seo a dúirt go lasc a bhí an. Chur me seach ar Google agus na cha bhí an. Agus sin chonig me an fís an seo. Ach níor thug se chun na beagam mhair mar níorna an sé aon rud leis an lasc. Ach banana na chatha leis. Ní sam cit a mícheart leis. nó cididir se ceapa ach níor aibe se. Rud tomatas bhí dearan an rute sa lár. Béidir go rud cínsir an ige sin leis. Agus tá ceapa má bhrún me a go dárlú rudi cíns. Ina seoling inan ná seo tá camera am a solas le feiceáil cid a dhéanann se. Agus spáise ba eáil sin ó thám go thám. Tá go a dhéanamh.